Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai hte chyeju wunli hpring tsup ai Kawa nhtoi masat laban rai u ga, ngu nna, anhte hpe e Satan a maw mawn ai lam hta, yubak a masha tai nna, yubak a marang e ngarai hta e htani htana tsinyam tsindam ra na mabyin masa kaw nna, hkye mawai hkrang shaw la let e, anhte hta kap nga yubak nlang hte hpe jasan jaseng shachyoi shapra kau ya nna, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya htu ga shagrau shazaw let e, lani mi na nhtoi hta chyawm gaw, sumsing a sali wunli hpe hkam la lu u ga she, dai htani htana asak a hkrun lam hta lakawn lanawn ya nga ai, dinghku a nhtung nhka mung tai ya nga ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Dai ning na Kawa nhtoi masat laban hpe e galaw nga ga ai ahkying aten hta e, mungga hte n-gun atsam jaw na matu shatsam hkrum nngai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn kungdawn mayu nngai re ai. Dai ning na mungga ga baw hpe chyawm gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai, a lu ai Kawa ngu nna amying shingteng jaw da mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dinghta mungkan ga ntsa, anhte prat pra asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap lu na ahkying aten hta e, Kawa n nga sha anhte pra wa kadai n nga ga ai re ai. Kawa lu nna she anhte pra wa re ai. Dai hta e, tinang a na Kawa aya hpe e manu maka myit n chyan shaw let ai na, Kawa kaja ngu ai lit hpe e la mat wa ai chyinghkai kawa ni dinghta mungkan ga ntsa hta law law nga ai zawn, mungkan ga na agung alau lam ni law law hta e, tinang hpe jaw tawn da ai Kawa ngu ai a na ahkang aya hpe atsawm sha n myit n sawn ai sha rai nna, lit n la ai, lit ni hpe jahprai kau ai chyinghkai kawa ni law law a na prat maka hpe mung yawn hpa hku na, anhte a makau grup yin hta mu nga ga ai re ai. Hpa hkrup hpa lam hku mi rai timung, dai ni nang ngai anhte a na prat pra asak hkrung hkawm sa lam hta e, chyinghkai kawa ni hpe e jaw tawn da Karai Kasang a chyeju hpe dai ni anhte shakawn kungdawn nna, dai chyinghkai kawa ni anhte a na prat hkrun lam hta e, gara hku rai nna, anhte hpe e shangai chyinghkai prat hkrun lam a matu shanhte arang bang dat ai. Dai hta grau nna, anhte nlang hte a na asak hkrung hkawm sa lam hta e, gara hku na shim lum ai hte tsawra myit ni hpe jaw lai wa ai chyinghkai kawa ni re, makawp zinlum tai kawa ni re ngu hpe kalang mi bai myit n chyan shaw let e, dai zawn rai nna, Kawa kaja shara hta lit la nga ai chyinghkai kawa ni a na chyeju hpe mung, dai ni dum nga ga ai ahkying aten rai nga ma li ai re ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw nna jaw tawn da ai ga baw rai nga, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu na anhte tsun wa aten hta e, chyinghkai kawa ni a na lit mung grai kaba la ai hku na anhte mu nga ga ai re ai. Dai zawn rai nna, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, shawng nna nambat langai, a lu ai Kawa ngu ai hpe anhte gara hku lachyum hpra nna rai ta? Dai lam ni hpe anhte myit yu ga. Nambat langai hku na, a lu ai Kawa ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, mungkan ga na agung alau lam ni amyu myu hta e, a hkawm, pyaw hkawm, len hkawm nna, tinang a dinghku nta masha ni a na lam hpe pa naw myit n sawn taw nga ai kawa ni hpe tsun mayu gaw n rai nga ai. A lu ai, ngu nna tsun dat ai ahkying aten hta e, Karai Kasang a mungga hte bung pre asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap nna, tinang dinghku nta masha ni hpe Kawa kaja langai a na lit hpe atsawm sha gun hpai let, makawp zinlum hpe e galaw ya ai, tsawra myit hte shim lum ai lam hpe jaw ya nga ai chyinghkai kawa ni hpe e dai ni tsun mayu she rai nngai re ai. Dai rai majaw, Kawa langai ngu na anhte tsun wa ahkying aten hta e, nambat langai gaw, tinang hpe e jaw tawn da ningrum ningtau hte e, kashu kasha ni a na prat hkrun lam hpe e, hkumhkrang bawng ring galu kaba wa na lam hpe e hta e shakut ya Kawa, mungkan ga na amyu myu hta myit daw gawng run na zawn rai mabyin masa lam hta myit masin ningja hpe shajat ya Kawa, mungkan ga hta hkrai shingtai kadai mung n mai nga, kanawn mazum masa lam hpe dam lada hkra woi awn shakut shaja ya chyinghkai Kawa, dinghta mungkan ga ntsa hta e amyu myu re sawn hpan ni law law nga hta e, Karai Kasang a mungga gaw mani dai ni htawm hpang galoi mung n galai shai re ngu hpe tut e chye nna, dai Karai Kasang a mungga hta e prat hkrun lam hpe atsawm sha na shinggang shakang ya ai chyinghkai kawa ni gaw a lu ai kawa ni rai nga ma ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, nambat lahkawng mungkan majan hta e, mying gumhkawng lai wa hpyen jau bu ni law law nga hta, ngai grai myit manu ai hpyen jau bu langai nga re. Shi gaw nambat lahkawng mungkan majan hta anhte Asha dan na na, ndai Japan gumshem ni hpe manga ai lam hta, grai ahkyak ai shara hta la wa sai, hpyen jau bu kaba rai nga, Douglas MacArthur ngu ai wa na lam hpe kachyi mi tsun dan yu ai. Shi hku nna, Japan mungdan hpe, gumshem ni hpe e, anhte Asha dan na mungdan ni law law lawt lu na matu, shi ading tawk ai na manga ai lam hta woi awn ningshawng wa, jau bu kaba langai mi re. Dai hta sha pyi n ga, dai ni na Japan ngu ai gaw, nambat lahkawng mungkan majan ngut ai ahkying aten hta, dap 20 kaw galwi mat ai hpyen sum majan langai mi re, mungdan langai mi rai nga ai. Dai hta shi hku nna, dai hpe gara hku bai, dai ni na prat madang dep ai Japan mungdan langai mi byin wa na matu, shanhte a na prat hkrun lam hpe gara hku bai gaw gap ya ngu hta grai ahkyak ai re. Dai majaw shi asak ngut gu wa ahkying aten hta e, shi sawk sara ni hku na, lani mi na nhtoi hta shi hpe ga san galaw ai. sak kaba wa ten, sak kaba sai, makata hpe shi san ai, shanhte san ai ahkying aten hta, jau bu wa makata e, na prat hkrun lam hta, nang arawng la dik htum bungli, hpabaw nang galaw hkrup ni ta, ngu na shi hpe san ai ahkying aten hta, masha law law shadu gaw, wo, ngai nambat lahkawng mungkan majan hta e, gumshem Japan ni hpe gara hku manga, dap hkun kaw gali mat sai Japan ni hpe ngai gara hku na bai woi gaw sharawt ai ngu lam hpe tsun na shadu ai. Rai timung, n rai nga ai. Shi hku na tsun ai gaw, nye a prat hta ngai arawng la dik htum bungli gaw, kawa langai hku na nye a kasha hpe sumsing lamu na anhte a wa e, ngu nna me npawt sharawt ai. Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe lu sharin dat ya nna, shi a prat hkrun lam hpe mungga hta e shangang shakang dat yu lu gaw, nye prat hkrun lam na matu kaba dik ai, arawng la dik ai bungli rai nngai law, ngu na tsun ai lam hpe e, mau na tsun nga na hkrup nngai re ai. Tsawra ai kawa ni e, dai ni nang ngai anhte a na prat hkrun lam hta e, chyinghkai kawa ngu ai tai lu ai arawng aya hta grau kaba ai arawng aya n nga nga ai. Dai hta grau nna, anhte grau na arawng la ging ai gaw, anhte hpe kam kaba let jaw tawn da sai kashu kasha ni, anhte hpe jaw da ai ningrum ningtau a na prat hkrun lam hpe e, gara hku rai nna, tsawra myit hte shim lum ai lam hpe jaw let, dai mungga hta e ngwipyaw simsa ai dinghku langai hku na woi awn ning shawng lu ai ngu ai hta grau kaba ai ahkang aya mungkan hta n nga nga ai. Nambat kaba lahkawng hta e, dai ni nang ngai anhte a na myit shingran hta e, amyu myu rai nna anhte myit ginchyum chya nga ai prat hkrun lam hpe hta naw rai nga ga ai re majaw, lani mi na nhtoi hta Karai Kasang jaw ai kring mading re mungdan langai hpe gaw sharawt na matu anhte myit shingran nga nga ai re ai. Dai hta e mungdan langai na rawt jat galu kaba lam ngu ai lam hpe shadawn wa ai ten hta, mungkan gaw GDP ngu ai, Gross Domestic Product ngu ai lam hta e madung dat na hta shadawn tawn. Mungchying sha langai mi a na lani mi hta shang gumhpraw kade daram nga, kade daram tsaw ai ngu hta shadawn ai. Rai timung, dai ni mungkan hpe yu dat ai ahkying ten hta, rawt jat galu kaba nga ai mungdan ni rai timung, dinghku kata hta n pyaw n gawn ai a majaw, shinggyim wuhpawng hta e amyu myu re, sai mayang re mabyin masa lam ni law law mu wa ai ten hta, mungkan gaw jang gumhpraw 15 mai hte sha gaw hkai n ngut nga ai ngu hpe e, mungkan gaw mu wa ai. Dai rai majaw, GNH mi ngu ngu, GDH mi ngu ngu, GNH nga jang gaw Gross National Happiness, shing rai GDH nga jang gaw Gross Domestic Happiness. Kade daram mungchying masha ni ngwipyaw simsa lam hpe lu ai, ngu ai lam hpe madaw shadawn wa ai lam hpe law law mu nga ai re ai. Dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap na nna, anhte myit n chyan shaw wa ai ten hta e, dai ni anhte a na myit shingran tawn da mungdan gaw, jang gumhpraw 65 mai gan chying ai ngu ai hte sha hpring tsup nna, shinggyim masha ni mu lu ai rawt jat galu kaba lam ngu hte sha n re ai sha, dai mungdan hta shanu nga na, mungchying sha ni a na ngwipyaw simsa lam ngu gaw, kade ahkyak ai ngu ai lam hpe myit numshawn shaw let, tinang woi awn ang ai dinghku ni hpe, Karai Kasang a chyeju hta ngwipyaw simsa kabu gara lam hte hpring tsup ai dinghku langai hpe, gara hku nna shim lum ai hku na gaw gap ga ngu ai lam hpe anhte myit n chyan shaw na re ai. Dai majaw, dai ni na mungga hta e, ndai nambat kaba lahkawng hpe tsun ngut ai hpa, dai zawn e byin tai lu na matu, dai ni nang ngai anhte kawa shara hta nga taw nga ni a na lit hpa baw rai nga a ta? Lam kaba kru hpe e garan kachyan let nna hpungdim mawa na re ai. Langai mi, Hkristu hta e amyu hte mungdan hpe gaw gap ai a lu ai kawa ni a na lit hta e hpa baw lu mu lu ta nga, a lu ai kawa gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai kawa rai ra na re ai. Karai Kasang a chyeju sa hta e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Karai Kasang hpe chye na hkap la lu gaw, tsa lam shadang hku na nga, 99 jan hku na anhte yin la nga ga ai re ai. Dai zawn e yin la nga Hkristan makam masham lam, Hkristu a hpang hkan nga ni a prat hkrun lam hta e, dai Hkristu a na mungga hpe anhte na yu ni sha n rai, kade daram shadik shatup let hkan nang hkan sa nga ga ai i ngu gaw, san hpa ga san langai mi rai nga ma li ai re ai. Anhte mungdan grai rai nna Karai Kasang jaw tawn da lam hta e, ja gumhpraw nhprang sut rai, ing ai shara hku na anhte mungkan hta mying gumhkawng nga ga ai re ai. Karai Kasang a chyeju hta lu ging lu ang ai hte lu wa ahkying aten ni mung law law gaw, anhte lai di wa saga ai. Rai timung, maga mi yawn hpa hku na hpa baw lam hpe mu lu ta nga yang, Karai Kasang she jaw ai Karai Kasang a chyeju hpe Satan hte e pawng jai, Satan hta e n chyan shaw nna me, Satan a na maw mawn ai lam hta e pyaw len taw nga ai, kawa ni a na prat hkrun lam ni law law hpe yawn hpa hku na anhte mu lu nga ga ai re. Karai Kasang jaw lu sai, jaw yu sai chyeju rai timung, Karai Kasang a chyeju rai nga a hka ngu hpe myit sawn shachyaw la ai lam n nga. Karai Kasang hpe e hkrit ai, hkungga lara let hkan nang hkan sa lam ngu hta dum hprut kau ai a marang e, mungkan a pyaw hpa lyen hpa lam ni law law hta e, chyeju ni law law hpe ginlut shalawm gaw, kade daram anhte a makau grup yin hta law nga sa ta? Na yawn hpa lam ni, shiga ni amyu myu re, dai ni anhte a makau grup yin hta e na nga ahkying aten hta, anhte myit masin ni n chyi n mu hkrum nga re ai. Dai hta Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai lam hta e, anhte kawa ni a na lit gaw, 2:128 kaw na, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Tsawra ai nu wa ni e, 2:127 hte 128 gaw, ngwipyaw simsa ai ngu ai chyeju hpe Karai Kasang hta hkam la ai lam hta e, dinghku kawa langai a na lit, dinghku kawa langai mi dinghku hpe gara hku lakawn lanawn ai ngu ai hpe azin ayang ka tawn da shakawn kungdawn rai nga. Dai hpe 2:128 kaji 1 hte 2, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni, hkan nang ai ni ngu ai ga si dai hte e, dai mi kaji tawn da hpe wa mu ai. Hkan nang ai ni chyu sha, dai ngwipyaw simsa ai chyeju wunli hta e, rawt jat galu kaba, mayat maya, gumja gumhpra ngu ai tsam de mai du wa lam hpe e, ka nga re ai. Tsaban 21 du nna 2023 ngu ai ladaw de anhte du shang wa saga ai. Mungga hpe na yu ai sha n re, dai mungga hta hkan nang hkan sa let, mungga hta tsun tawn da ningrum ningtau kaja langai a na lit hpe anhte gara hku gun hpai na, mungga hta tsun tawn da ai kawa kaja langai a na lit hpe gara hku gun hpai na ngu hpe, dai ni kawa nhtoi hta e anhte myit yu nna, aw, nye a prat hkrun lam hta gaw, mungga hpe na yu hku sha rai mat nga hka wa, mungga hpe n hkan hkrup let nye dinghku nta masha ni hpe galaw yin galaw ya ang ai lam ni hta ngai dum hkrup mat sa hka ngu ai lam hpe, dai ni nang ngai anhte kawa ni jawm myit n shaw yu nna, galai shai ra lam ni hta mungga hta shangang shakang let, anhte a na dinghku ni a na prat maka hpe gaw shawt sa wa na matu grai na ahkyak ai re ai. Nambat lahkawng hta e, a lu ai kawa, Yehowa hpe hkrit hkungga na shi a lam hta hkan nang ai wa re ai majaw, Yehowa bau sin ai lam hta prat hpe gaw gap ai wa re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan hta e law la ai agung alau ngu gaw anhte hti n dang na daram re. Dai agung alau ngu ai hpe galaw ai Satan gaw moi mung nga, ya mung nga, htawm hpang mung nga na re. Galoi aten du hkra nga na i nga, Madu Yesu Hkristu dai Satan hpe rim nna, kan nawng kau, n hkrat bang kau dingsa gaw, anhte hpe e kawa ai na me kadai hpe mahtang hpya na i ngu nna, yam taw ai hkangshi zawn rai nga lam hpe Chyum laika hta e tsun nga re ai. Dai rai majaw, Yehowa hpe hkrit hkungga na shi a lam hta hkan nang ai kawa kaja langai gaw, dinghku langai hpe, ngai kawa ngu ai shinggyim masha langai mi a na atsam hte sha gaw, shim lum ai hku na gaw gap lu na matu n mai byin ai ngu hpe shi atsawm sha chye. Dai majaw, 127 lang na shakawn kungdawn hpe hti dat ai ten hta, nta ngu ai hta e shim lum ai hte woi nga na dinghku nta masha ni a na prat hkrun lam shim lam hte seng na tsun wa ai ten hta, Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ni kaman sha galaw kau na, dai nta hpe gap ai dinghku kawa ni malawng woi awn ai. Yehowa dai mare hpe n sin yang, bau sin ai ni kaman sha sin kau na re ai. Nang ngai anhte galaw gun hpai ra na lam ni law law hta, dinghku nta mahta sha hte htyep let hti wa mi n lu nga rai timung, Yehowa nga ai ngu ai lam hpe e anhte hkap bawp hkalum la dinghku nta masha ni a prat hkrun lam hta e, mungkan ga na kaning san ai agung alau mi du du, hkai n tsang ra nga ai. Magam bungli yi ngam hpe pru hkawm sa wa ten hta e, Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bau sin ai kaman sha sin kau, jahpawt jau jau e rawt nna, shana aten lai hkra hkyi ba let shat sha timung, kaman li la rai. Shi gaw dai lam hpe shi a tsawra ai ni hpe naw yup nga ga yang jaw ai. Karai Kasang a makawp maga bau sin ai lam kade daram shim lum hpa re ai ngu hpe e, ya nang gaw e, Yehowa hpe kamsham nna shi a lam hta hkan nang ai kawa langai mi hku na mi. Ngai chye na mungkan ga na agung alau, law la ai tsawra ai nu wa ni, hku hpyen, awn hpyen, nbung hpyen, nnang nawn hpyen, hka hpyen, amyu myu re du hkra ladaw na sharu sa tsang chye hpyen, anhte dinghta mungkan hta hkrum hkra chye re ai. Dai hta sha pyi n ga, myi hte ba n dang mu lu ai ana zinli e na sharu sa tsang ai anhte dinghku nta masha ni hta n mai du wa i? E, kalang lang kai, kam tawn da. Manaw manang ni a na shingdu kayin kau hkrum ai amyu myu shatan hkat gasat gala lam hte shingjawng nna anhte prat hpe gaw gap ra. Dai hta sha pyi n ga, tsawra ai nu wa ni, Satan a na gunglau lam amyu myu hkrum kadup chye. Ngai dinghku kawa langai sha n re, nye ningrum ningtau, nye kashu kasha ni hta mung dai zawn re, agung alau ni law la ai nu wa ni. Dai lam hta nang ngai dinghku kawa langai mi gaw Yehowa Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga let, e, ngai ndang shim hkra maka timung, Karai Kasang Yehowa maka ya lu nngai. Dum nta gaw nga ai ahkying ten, mungkan de pru hkawm nna magam bungli bungsi yik ngam shachyen shaja ten hta, Yehowa makawp maga lam hta shim nga lu nna, dai lam hta shi jaw ya chyeju ni hpe hkam la lam gaw, rawt jat lu kaba lam a na npawt nhpang she rai nga ngu hpe, atsawm sha yin la, a lu ai kawa, Yehowa bau sin ai lam hpe chye wa re ai. Nambat masum, a lu ai kawa gaw, tinang a ningrum ningtau madu jan hpe tsawra lanu lahku ai wa re ai. 128 lang na shakawn kungdawn daw kaji 3 hpe anhte hti dat ai ahkying aten hta e, shi a nta kata e madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn, Ndai lam hpe tsun dat ai ahkying aten hta, anhte nu num ni hpe e, nta kaw chyu kyem da, ip da na hpe tsun mayu gaw n re ai. Dinghku kawa langai mi hku na ngai chye na gaw, tsawra ai nu wa ni, Ehpesu hpung masha ni hpe e kasa Pawlu shadum ai. Daw kaba 5 kaji 25 hte 33 hpe hti maw wa ahkying aten hta e, dinghku kawa kaja langai mi a na nambat langai a na lit gaw, tinang hte rau sha na Karai Kasang a man masha man hta ga shaka da, ningrum ningtau hpe atsawm sha tsawra lanu lahku na lit hpe nambat langai lu re ai. Tsawra lanu lahku ai ten hta myit mu myit hkut na an hku na dinghku hpe gaw gap ai. An kaw na matut nna Karai Kasang a chyeju hpe hkam la let, kashu kasha gaw mayat maya ai gumja gumhpraw wa chyeju hpe lu la. Tinang grai tsawra nna, makyin jahku jingyu ru sai baw pa ni jahkrum jahkrup let, Karai Kasang a man masha man hta hkungran ga shaka la tawn da sai. Tinang a ningrum ningtau a ntsa kade daram tsawra let, sadi dung ai lam hta e lanu lahku ai kawa ni anhte rai nga saga ta? Dai ni galu kaba America zawn ai mungdan hta e, dinghku brun ai lam, hka bra lam gaw, tsa lam shadang 50 ram nga lam hpe na chye ai myit kaw grai hkra. Aw, tinang a na, tsawra dik ai ngu nna, mayaw htinggaw gaw de sai wa a man hta, sadi n dung lu ai, hkungran num hkungran la ni a lam hpe na yang, myit n gawn ai. Chyeju a majaw dai ni anhte Wunpawng hta dai lam ni law law hpe gaw n na. Rai timung, sut lu nga mai gan chying ai lam ni hkum tsup wa ai ten hta, amyu myu re gunglau Satan du nna, dinghku ni hta n pyaw n ngawn ai lam ni na wa jang, myit hta n ngawn nga ai. Tsawra ai, dinghku kawa la ni, a lu ai kawa la gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga na shi a lam hta hkan nang hkan sa let e. Yehowa makawp maga bau sin ai chyeju lam hta e, tinang a ningrum ningtau hpe tsawra nna, tinang a na kashu kasha matu mara ni a prat hkrun lam hpe myit yaw shadawng shada ai, dinghku kawa kaja langai anhte tai ra na re ai. Kasa, lu pyaw ji, kasa Pawlu. N gaw na tsam jaw ai lam hta, Ehpesu mare na kawa la ni hpe, la ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna shi a asak hpe ap nawng let, dai hta e kapum kapam re lam ni, agang chyalang re lam ni n rawng ai sha, san seng chyoi pra ai hte rai nna, arawng sadang hte hpring tsup ai hku nna, woi bau maka sharawt sutsaw ai zawn, tinang a madu jan hpe tsawra u. Anhte a prat hkrum na, anhte n shang n shan, anhte n tsawm timung n ra. Anhte wa myit gade wa kyindut pu ba rai timung, nye nta masha ni shimlum lam hpe lu na matu, ngai kawa kaja hku na shakut let shanhte hpe satsawm jahtap, shimlum lam tsawra myit hpe ngai jaw ai. Dai pandung de anhte sa na re. Nambat mali hta e a lu ai kawa, ningrum ningtau hpe lanu lahku sha n re ai. Tinang a na prat hta kashu kasha ngu ai sali wunli hpe ningrum ningtau hte rau sha rai na shaman ya, Karai Kasang jaw dan da kashu kasha ni gaw Yehowa jaw ai kumhpa kaba re ngu hpe dum nna, atsawm pandung da nna, lakawn lanawn ai kawa langai mi rai nga re ai. 127 lang na shakawn kungdawn hpe anhte hti wa ai ten hta, yu kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli re, kan na nsi nai si shabrai zawn, share wa lata na pala zawn tsun ma. Pala ngu ai pandung n tawn ai sha anhte galoi mung n kyem ga ai. Pandung de du hkra anhte gap shadu na matu, dai pandung hpe nang ngai anhte asak apra nna mu mada ra na matu rai nga ai. 128 lang na shakawn kungdawn hta, shi a madu jan gaw CCSB ru zawn, shi a kashu kasha ni hkai ai tsan mun hpun zawn, shi a sha ku grup yin e rai nga ai. Kashu kasha ngu, chyai la pai na nga let she, alu wa gaw ngu ai chyai la pai myit jasat anhte da kau ra sai, tsawra ai. Yu kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli re, Yehowa jaw ai sali wunli, sali wunli ngu na tsun dat ai, anhte manu shadan shagreng ra lam hpe chyum mungga anhte hpe sharin nga re ai. CCSB ru, hkai ai tsan mun hpun zawn, ngai grai ra ai ga si gaw, hkai ai tsan mun hpun ngu lawm ai. Tsan mun hpun ya na mabyin masa lam hpe yu dat ai ahkying ten hta, atsawm sha na hkai shatut na hkai ai tsan mun hpun gaw, atsawm na ga shara ni shawng jahtup ra, nam hpun ni hpe atsawm hkyen lajang ra, dai hta hkai hpang ai ahkying aten hta atsawm sha na tu kaba wa lu na makawp kaga la ra. Masum ning daram na wa aten hta si sa ndai npawt hpang na si si sharin hpang ai lam hpe mu mada re ai. Dai zawn na si si sharin hpang ai lam hpe yu wa aten hta, shi a na grai atsawm sha na maka dat ai hkai ai tsan mun hpun gaw, shaning tsa hku na ba naw, prat galu nna asi kaja si ai lam hpe mu mada lu ai re ai. Kashu kasha ni a na prat ban ni hpe yu dat ai ahkying aten hta, atsawm sha rai na, bau maka, shi ahkying aten de shi, dai ma na kaji hpe shi hkan ai lam hta sharin wa nga ga shagawp sara wa tsun ai hte maren i, tsang hte tsang sharin wa wa jang, asak masum ning ram du wa jang, tyen e, awa hpe hka du wa ya rit le. Shanhte hpe shangun sha na matu anhte shaprat ai jaw gaw, n re ai, rai tim myit ngwi lam hpe lu la magang ai i. Tyen e, tyen du ya majaw rai sa mai, dai ni na hka langai katsi pyaw ai, awa le ba pyi hkoi mat sai law. Dai npawt hpang na anhte sharin hpang wa ra mu, anhte kashu kasha ni a na prat ban hpe pandung tawn. Dai ni nang ngai anhte kashu kasha hpe kaning ngan re hpaji mu nu kau ba, kaning ngan re arawng aya lu ai wa, kaning ngan re na i, jang gumhpraw sut lu nga mai gan chying ai chyeju hpring tsup, masha shagu yaw shadawng shada na re. Rai tim kalang lang anhte malap chye ai gaw, Karai Kasang a mungga hta npawt hkri dun shatai na, mungkan hpaji a na mu nu kaba ni tai na, mungkan hpe shatsawm jahtap lu ai, daw jau lu ai, dai hta grau nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai kashu kasha ni a na prat ban hpe, anhte gaw gap na matu, n dum n dam rai mat na hpe tsang nngai. Dai ni anhte hpe jaw tawn da, kashu kasha ni a na prat ban hpe, atsawm sha myit shingran tawn da nna, ya nang gaw e shakawn kungdawn sara wa gaw, ya lahkring tsun wa na lam hta du wa na ra. Kashu kasha ni a marang e, kaji kawoi tai lu ai, kaji ke kawoi ke tai lu ai tsang du hkra, shi myit shingran let galaw ai lam hpe, anhte sharin la hpa hku na mu nga re. Nambat manga, a lu ai Kawa Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ningrum ningtau hpe tsawra lakawn lanawn ai. Kashu kasha ni a na prat hkrun lam hpe atsawm sha pandung tawn nna, bau maka sharin achyin shalat jahpat dat ai a marang e, tinang asak ram wa ahkying aten hta e, dai kashu kasha prat ban ni a marang e, a lu ai Kawa ngu na lu tsun ai. Shakawn kungdawn sara wa na sakse hkam ai lam gaw yu yu si si hta gaw rai nga, rai timung, ndai zawn re ga si hpe lu tsun na matu shi prat ban ni hpe yu nga sadawng. Shi kaning a, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni, a lu ai, dai rai nga. Dai majaw, tsawra ai kawa la ni, myi nhpaw kaw tsun ai i, anhte na prat hkrun lam hta e, a lu ai Kawa ngu ai gaw, aloi ali chyai la pai gaw, n tai wa na re. Nambat langai mungga ngu ai npawt nhpang foundation hta e, anhte kawa ni a na prat hkrun lam hpe nan ngang kang ai hte gaw ga, dai ngang kang ai lam nga yang she, mungkan na ja la ai maru ngu ai lam ni shang ahpawt de ten hta, Madu Yesu Hkristu gaw shi a na sape ni hpe e, masha wunawng wuwa hpe e sharin ai ahkying aten hta, Mahte daw kaba 7 hta, ndai nye a ga na la nna hkan nang ai ni gaw, tinang nta ngu ai hpe lunghkrung ntsa e gaw gap da, hpaji rawng ai wa hte bung ai. Mungkan ga na agung alau ngu gaw, nbung zawn na du, marang zawn na du, laru zawn na du, dai nbung bung wa nna marang ni htu wa de, hka leng ni rawt hta na, dai nta hpe wa ahtu yang, n kadawng mat ai. Dai majaw, a lu ai Kawa gaw Yehowa shaman ai hta a lu ai. Ndai lam hpe anhte myit n chye. Nambat kaba kru hta, a lu ai Kawa gaw, mungdan na nga mu nga mai ai lam hpe mu lu hkam sha ai. Dai ni anhte makau grup yin hta e yu wa ahkying aten hta, nkau mi, jang gumhpraw sut lu nga mai gan chying ai, arawng aya hte hpring tsup ai ni law law hpe mu, tim prat kadun la nga ai. Nkau mi chyawm me prat grai galu nga ai. Rai timung, prat hkrun lam hpe yu dat yang, yu yak na zawn re mabyin masa ni hte sumpu mai lam ni hpa akyu nga a ta? Rai timung, ya nang Chyum laika gaw tsun ai, shakawn kungdawn sara wa na lam hta e, a lu ai kawa langai mi a na lam gaw, kashu kasha matu mara ni hpe mu mada na, Yerusalem a nga mai lam hpe mu mada la ai. Ndai lam hpe tsun ma. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte myit shingran tawn da mungdan, gara hku rai na, anhte myit nchyan hpe law law shaw nga ga ai. Ngai myit mada ai mungdan langai mi ngu hta e, jang gumhpraw sut lu nga mai gan chying ai mung gaw hpring ra. Dai hta grau nna, dai mungdan hta nga nga ai mungchying masha ni a na, prat hkrun lam, shim lum ai lam hte nang ngwi pyaw simsa ai lam gaw dinghku shagu hta e mu mada lu ai, nsam hte hpring tsup ai, shinggyim uhpawng langai mi hpe myit shingran nga nngai re ai. Anhte kasa Yawhan, Yawhan a shagun dat ai laika hta shi ka ahkying aten hta, dai ahkying aten hta shi Patmu zunlung kaw e, Roma ni shachyut nna dai kaw hkrai shingtai nga ra, sharen da hkrum ai masha langai mi rai. Tim shi prat hkrun lam hta shi na lu ai shiga ni hta na kaba dik htum ai gaw, ngai shu ngai sha ni gaw Karai Kasang a mungga hte n shut n shai nna prat hkrun lam hpe gaw gap nga ma ai ngu ai shiga hta grau kaba lu ai shiga na nga ai. Rai nga, tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte dinghku nkau mi hta kashu kasha ni, nta kaja rawng, mawdaw kaja jawn, kashu kasha ni gumja gumhprang nga ma. Rai timung, dai zawn rai mabyin masa hta, nang shwe nang sha ahtik ahkawk, hkyik hkam dik ai bunghkum ntsa kaw, tinang a kasha shinglai, tinang a kanam, nyep myi prwi hte rai na, taleng nga ai, taw nga ai ngu ai lam hpe shiga na yang, kadai kanu kawa myit dik lu na re ta? Dai hpe Yehowa hpe hkrit hkungga na shi a lam hta hkan nang ai kawa langai mi a na prat hkrun lam hta, mi nhpaw mi tsun na wa sai ntsa de na lam manga hta e anhte na lu saga ai. Dai lam ni hte kup tsup ai hku na anhte prat hkrun lam hpe gaw hkap dam ai rai yang gaw, dai ni na anhte a na prat hkrun lam hta e, Karai Kasang a chyeju hpe shum shi shum sha prat ban du nna, shakawn kungdawn lu ai ni anhte rai na re ai. Tsawm htap hkyik hkam ai amyu hte mungdan hpe Hkristu hta gaw gap lu na matu, anhte myit n chyan shaw nga ga ai re. Dai majaw, tsawra ai kahpu kawa, kawa la ni e, anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da ai, kawa kaja ngu ai chyeju ahkang aya hpe dai ni na kawa nhtoi hta anhte kalang bai myit sawn yu ga. Ngai kawa langai, ningrum ningtau langai tai nga ahkying aten hta, Karai Kasang a mungga hte gade daram bung pre hku na, nye a prat hpe ngai gaw gap nga a ta? Nye dinghku nta masha ni hpe mung Karai Kasang ra tsaw ai tsawra myit hte shimlum ai lam hpe, mungga hta gara hku lanu lahku ai, mungga hta gara hku tinang kashu kasha ni hpe bau ai, mungga hta anhte kashu kasha ni hpe gara hku shalat ai, mungga hta anhte kashu kasha ni a na prat ban ni hpe myit shingran pandung tawn let gara hku shalat jahpat ai ngu hpe, dai ni anhte kalang bai myit n chyan shaw let, anhte a prat hpe e mungga hta npawt sharawt ra na re. Tsawra ai kanu kana ni hte e, kashu kasha ni e, dai ni anhte nlang hte kawa nhtoi ngu nna, anhte Karai Kasang hpe e nawku daw jau nga ga ahkying aten hta, tinang hpe jaw tawn da, kawa ni a na chyeju hpe anhte kalang bai myit dum ga law. Mungkan ga na agung lau gade mi a marang e rai timung, anhte kawa ni, anhte a matu gara hku makawp sinlum tai nga, anhte hpe gara hku pu ba jam jau hkam let, bau maka, sharin achyin, shalat jahpat nga ngu ai chyeju ni hpe myit dum let na, tinang a ningrum ningtau hpe, Nwa e, chyeju dum ai yaw, anu ni a matu makawp sinlum tai ya majaw, tsun ra ai ten na re ai. Kashu kasha ni, Wa, grai tsawra ai yaw, grai chyeju dum ai yaw, ngu ai hpe, dai ni na ahkying aten hta anhte alak mi tsun nna, kawa ni anhte hpe byin shangun mayu ai prat pandung hta e, Karai Kasang a mungga hta e, n yet n hprai sha rai na, dai pandung de du hkra lahkam hkat sa wa nna, kashu kasha matu mara ni a prat ban du ai ten hta e, dai ni anhte a matu kanu kawa tai nga ai, kaji kawoi, kaji ke kawoi ke tai tsang hte nna, chyeju shakawn lu u ga gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni nlang hte e, dai ni na, anhte a na pandung rai nga, Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai pandung lam ni hpe e, kawa shara, kanu shara, kashu kasha shara kaw mung, anhte matut na lit la hte rai na, gaw gap sa wa let, lani mi na nhtoi hta chyawm gaw, Yehowa grau htum ai, ngu ai lam hpe e, Yehowa jaw ai amyu hte mungdan a na kumla kaja ni hte rau shakawn kungdawn let, tara maigan ni a man hta sakse tai lu na matu, anhte matut na ta ting ga, ngu na ga saw let e hpungdim mayu nngai law, yawng ngwi pyaw nga u ga.